Nias kiag li no, nias kiag li no, koj thiaj tsis plam peb kev lom zem. Thaum peb tso cov tshiab tuaj koj thiaj tau pom. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm no peb tab tom mus ua si hnub xiab 2 lub 9 hlis na yom. Hnub no yog ib hnub zoo nkauj kawg thiab lom zem kawg, tshwj xeeb kawg rau peb cov Hmoob na. Hmoob mas coob li coob xwb. Lub sij hawm no yuav coj nej mus saib tej tab laj txhua yam nyob rau hauv no, yog zoo nkauj tshaj plaws li cov phooj ywg. Thiab tib neeg mas coob li coob tsis tau kev mus kiag li na. Ntawm no yog lub nroog Mas Nyiav na, zoo nkauj tshaj li. Lom zem xauv npo xwb. Hnub no mas yog ib hnub tshwj xeeb tshaj plaws uas ntshe nyias niam tuaj ntsib nyias tej qub kiav tsoj lossis yog tej niag qub phooj qub ywg los sib tham los sib ntsia. Muaj ib txhia mas ntshe yuav mus saib seb puas pom yus tej me qub kiav tsoj tuaj rau pem tej, kom yuav tau mus saib lawv ib muag es thiaj qab siab los ua ib cim noj los yog sau cim qoob no na cov phooj ywg na. Lom zem tshaj plaws li. Tej me nyuam hluas nkauj no los nim ua zoo nkauj ntxiag tuaj, nyias nim coj nyias khub tuaj, nyias nim tuaj saib nyias tej qub kiav tsoj lossis xws li lawv hais tshaub tej qub kiav tsoj noj los muaj tus puav thiab los yog cas na. Lom zem kawg li. Nyob zoo na, lub sij hawm no mas yuav coj peb mus ncig saib txhua yam nyob rau hauv lub nroog no saib nws yuav zoo nkauj npaum li cas na. Txiv hmab txiv ntoo pawg lug xwb na tsoom phooj ywg na. Ntawm no yog trung tâm hội chợ huyện Mường Nhé no na. Coj nej sawv daws mus ncig saib hauv no na, saib yuav zoo li cas na, zoo nkauj npaum twg. Tib neeg mas coob li coob mus rau puag tim ub lawm xwb. Tej no mas lom zem xauv npo xwb tiag lauj. Tej me phooj ywg no mas nyias nim ntsia ntsia seb puas pom nyias tej me qub kiav tsoj tuaj nyob tej ko seb yus puas tau pom ib muag tej no sub. Nyias nim ntsia ntsia nyias lom zem xauv npo li. Cov phooj ywg na, leej twg hnov los xav xav li cas na, lam hais kom sawv daws txhob laj laj nyob es tau nug laug lub caij lub nyoog xwb na yom. Txawm tias leej twg hnov los thov zam lub txim thiab na, tsis haum leej twg siab no los thov zam txim thiab, ho yog haum leej twg siab no los ho los pab nias yej thiab nias đăng ký rau kuv na yom. Ntxim qab tshaj plaws li na. Tej piav no cov phooj ywg, ib zaug no kuv yuav ob lub piav no rau peb noj seb yuav qab npaum li cas. Tej me phooj ywg no mas nim coob li coob os. Hnub no mas yog ib hnub lom zem xauv npo xwb na. Lom zem xauv npo xwb. Luag tej nim caij tsheb ua nroo ntws ho yus ces mus ko taw li no xwb na cov phooj ywg na. Me nyuam hluas nkauj coob li coob na. Lom zem tshaj plaws li na. Tej tab laj no mas khaub ncaws los ntau li ntau, tsis pom qab xaiv lub twg li, ntsia ntsia cia li los tsev lawm xwb os cov phooj ywg. Qhov tiag tiag mas yog tsis muaj nyiaj yuav na, tsis yog tias tsis pom qab yuav lub twg na, tiam sis mas ib qho kuj tsis pom qab yuav thiaj tiag ne, ntau dhau lawm. Phooj ywg los coob thiab, saib saib tej phooj ywg ces Yus twb tsis nco qab yuav ces yus twb txog sij hawm los tsev lawm thiab. Ib zaug no lawv kib tej no mas daj tshuv ntxim qab tshaj plaws na. Ib zaug no rov qab tawm los rau tom no lawm. Cov phooj ywg na, nej saib ntawm no pem saib na. Tej laug tias cuag li ntsaum no, zaum no mas tseem coob tshaj ntsaum lawm thiab na cov phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Lawv hais tias ntshe ntshe koj mob corona no, nim tsis pub nyob ua ke coob coob no tiam sis mas hnub mas tshwj xeeb tshaj plaws ua rau tib neeg tsis nco qab ntshai kab mob corona li lawm na, los sis yog COVID-19 lawm na. Hnub no lom zem xob npog ncauj twb tsis nco qab npog li lawm na. Nyias tsuas npaj mus saib yam uas nyias nyiam nyiam los sis yog mus saib seb puas pom tej me qub kiav tsoj tej xwb mas los tsis nco ntoo ntaub npog ncauj li, tus nco los nco, tus tsis nco los tsis nco kiag li lawm na. Tib pab uas lom zem xob npo ntawm no tso puag pem u lawm xwb. Tej tus hluas no los nim coj hlo tej khub taug kev tshuav ua kho siab zim lawm xwb. Kaj siab lug, hnub no mas tshav ntuj mas kub li kub thiab mas lom li lom zem ho nto fws lug xwb. Tej cov tub hluas no los tsis tau muaj tus hlub los yuav npaj mus nrhiav tus hlub ua ke ib pab pab thiab xwb. Lom zem tshaj na, lom zem tiag tiag li lauj. Tej hnub no mas mus txog mas twb tsis xav los tsev, xav mus nyob ib pab ib pab lom lom zem li no xwb na, tiam sis mas tsis muaj nyiaj kiag li. Mus ntsia ntsia tej no ces cia li rov qab los lawm xwb. Nyob los laj nyob ib hnub lam mus nrog tej phooj ywg ncig kiab ncig khw ib lub sij hawm, ces cia li los tsev lawm xwb. Lawv mas coob li coob, noj kiag li mas lom zem ntws li na, noj kiag li lom zem ntws li. Yog cov phooj ywg, coob dhau lawm, lom zem dhau lawm tsis pom qab hais zaj twg li na. Tib pab mas tus mus li cas los muaj, tus noj tsiag noj yam ub yam no, noj txiv mab txiv ntoo, mus noj fawm noj mov lossis yog mus yuav tseg tsho nav, yuav yam ub yam no los muaj txhij muaj txhua na. Tus loj tus me tus siab tus qeg los nim tuaj ua ib ke tham lom zem saum npo, tus zoo nkauj zoo nraug, tus phem nkauj phem nraug los muaj tag nrho. Cov plab zais plab loj plab me los nim muaj tag nrho. Hnub no mas tuaj ua ke lom zem saum npo xwb. Coob tiag tiag na. Cov phooj ywg mus saib khaub ncaws tej no, yog yus khaub ncaws tej hauv no yog noj tsiag xwb na. Noj tsiag noj ub noj no xwb, yuav txiv mab txiv ntoo tej mus noj rau hauv no xwb. Lom zem kawg na, tus twg tsis tau mus no mas npaj siab mus na, npaj siab kaj ntug mus na, lom zem heev na. Tej phooj ywg muaj nyiaj ces lawv mus saib yam ub yam no, yus tsis muaj nyiaj ces taug kev lam tsom duab li no ncig ua si xwb lauj. Tsis muaj nyiaj kiag li ces lam tsom duab li no taug kev saib tej phooj ywg xwb ces twb txaus siab lawm na.